wedi bod yn hyd yn bwysig bod ni yn cefnogi'r siopau yma sydd ar y stryd fawr. Yn bendant y siopau unigryw, unigolion ar hyd yn trefi ni, ond hefyd y siopau mawr, achos i ni gyd yn cwyno pan maen nhw'n diflannu. Felly mae'n bwysig bod ni yn trio cefnogi a nid jyst prynu popeth ar y we. Dwi'n licio dy Jacedi hefyd, Cyrilla. O, diolch yn fawr, ie. A wel, o'n i'n meddwl yn berthnasol i beth ni'n neud heddi, a gan bod fi cwbwr dillad llon Jacedi, hanner o'n o fi beth yn gwisgo, a feddwl newn ni jacket wythnos hyn. Bys ar y puls. Bendan. Felly cychwyn gyda Hayley. Gyda Hayley, nawr dyw'r jacket yma ddim yn torri tir newydd, oherwydd ers i Malon Brando i wisgo jacket biker nôl diwedd y 50au. Wrth gwrs, maen nhw wedi bod yn fythol werdd, ond nhw. Maen nhw'n dod mas bob blwyddyn. Naillai mewn lleder pleather, sef y defnydd sy'n edrych fel lleder ond sydd ddim cweit yn lleder, neu mewn defnyddiau fel denim a canfas ag ati. Ni'n gweld y stael yma'n parhau. Felly heddiw wedi mynd am un hollol draddodiadol, oherwydd oedd River Island yn cynnig hynny. Maen nhw'n amlwg wedi bod yn edrych yn ôl falle ar cysgiliadau vintage, retro y cwmni, a wedi bod yn ail-greu pethau. Jacket yn hyfryd oherwydd, chi'n gweld wrth y pris, dwi ddim cwarter pris bydd y lleder go iawn. Bydd 80? Ond, ond fan hyn nawr, beth sydd yn hyfryd yw bod hi'n edrych ac yn teimlo fel lleder. Achos mae lot fawr o'r pethau ffug, chi wir yn gwybod ta rhywbeth ffug yw, a dyn nhw ddim yn esgus bod yn lleder. Ond trwy mae hon fod i edrych fel lleder go iawn. Gallech chi fod wedi hon gyda bob math o wahanol bethau hefyd, bod chi'n gallu gwisgo nhw lan gyda pethau rili ffurfiol. Gallech chi fod wedi ffrog neis dan hon, mae'n ffordd gret weithiau o greu rhywbeth hamddenol mas o rhywbeth mwy ffansi chi wedi prynu ar gyfer y chlysur arall. Ond fan hyn, oedden mynd â fe gyda un o'r print sydd yn dod trwyddo ar gyfer yr hydref, sef y print anifail. Cymaint oedd llwyddiant y Gardigan fach mae llynedd gyda River Island, pan oedd nhw'n gwerthu fi yn y pink ar di, maen nhw wedi dod â'i nôl mewn lliw gwahanol. O, fi'n cofio ddi llynedd. Ie. A fi'n hoffi'r ffaith bod siopau wneud nhw, oherwydd does dim gwastraff, os maen nhw'n gwybod, os newn ni greu hon yn y lliw yma, mae rhaid i gyd yn ei werthu, does dim gwastraff o ddillad yn ei rôl diwedd tymor. Wedyn, boes, nôl at y troseri llydan, mae pob cylchgrawn, pob erthygl ffasiwn ar hyn o bryd yn dweud bod cyfnod falle y troseri llac nôl gyda ni, a gymaint o bobl yn hapus iawn i weld hynny. Felly mae dyn ni trawstoriad heddiw o bob math o ffit trwser, rein ac yn fawr ac yn llydan. Mae rein a elastig ar y cefn. Byddwch yn ofalus os elastig ar y cefn yn aml iawn, un peth sy'n mynd i fod yn fal iawn i bob un, chi'n mynd lawr mewn seis. Gyda'r troseri llac. Felly mae'n bwysig bod chi'n trial nhw ymlaen, ddim prynu a ffindo bod chi'n cael eich boddi gan y siap, felly cerwch lawr seis, a mae'r elastig yn golygu bod e'n mynd i fod yn gyffyrddus a mae'n mynd i ffito. A lawr at y trad, dwi'n falch i ddweud, unwaith eto, dim sodle uchel o gwbl fan hyn, wedi symud mlaen o'r trainers hefyd, felly mae'r brogs nôl yn ffasiynol fan hyn, 38 pint yw'r ein, cyfuniad o'r swed a'r patent ar hyn unwaith eto. Hyfryd. Neis iawn. Diolch yn fawr, Hayley. Diolch, Hayley. A nesaf nawr gyda Chris, wedi cadw hon yn syml iawn, ni wedi torri nôl, ni wedi cadw'r olwg minimal. Y jacket fach yma'n dod o Marks and Spencer's. Unwaith eto, digonedd o ddewis yn Marks and Spencer's, yn ddibynnol pa siop Marks and Spencer's chi'n mynd iddi a beth yw gradd y siop hynny. Felly, pethau chi'n mynd edrych enghraifft i Culver yn Gaerdydd, tu allan i Gaerdydd, chi'n mynd i ddod o hyd i ddewis helaeth o Jacedi. Pan chi'n dod wedyn i'r siopau llai o maint, sydd falle lawr gradd neu ddwy, sef yr un stynnu fan hyn yn Llanelli. Ddim gymaint o ddewis, ond mae dal lot fawr o bethau neis yna. Jacket mae'n gweithio'n gret, oherwydd beth dych chi mewn ffordd yw un o'r fel ni'n galw'r shirt jacket, mewn o'r siacet, ond mae lot fawr fwy o telwra yn hon, a mae'r belt yn neud i edrych mwy ffurfiol, ond yw i. Y lliw yn gret wedyn oherwydd mae'r lliw yn mynd chi trwyddo at blwyddyn nesaf. A defnydd yn edrych yn gyfforddus hefyd. Mae'n feddwl iawn, does dim fawr o lining yn ni. Os y gorif Chris y got, fe welwch chi o dan i wedyn, i ni wedi dod i y lliw hyfryd yma ystyn nhw mas ar hyn o bryd, y lliw pink hyfryd yn y Cris. Nawr, mae Marks and Spencer's wedi bod yn gwneud y Cris satin yma sy'n edrych fel silk am sawl tymor. I ni wedi dangos i fi'n gwybod mewn lliw gwyrdd, a ni wedi dangos i mewn lliw hifen yn ystod blynyddoedd diwetha. Unwaith eto, y lliw mae'n edrych yn ffres iawn, gan gofio bod ni dal ddim wedi gadael yr haf yn gyfan gwbl. A'r trwser wedyn, unwaith eto, mae twtch o binc yn y trwser yma, fel chi'n gweld i lawr. Unig liw gallai ni ddisgrifio hwn, byddwch chi'r hen ffasiwn pwti o'ch chi'n defnyddio rhwng... Mae'r lliw yna, mae rhyw fath o binc yn y defnydd yma fan hyn unwaith eto, sy'n gret. Pwy sy'n nesaf? Reit, mae gen i ryw funud yn weddill. O, yn ôl yna, yn y lwcus, mae ni am mewn rhywbeth hamddenog, gallu siarad yma'n gyflym iawn fan hyn. Weles i y math yma o jacket ar Instagram, ar y cyfryngau cymdeithasol, a oedd hi'n costi cynnodd.
Felly o'n i'n meddwl, rhaid, fi'n mynd y stryd fawr i drio chwilio am rhywbeth sy'n debyg. Hon yn dod o new look, mae'n fyr, mae'n syml, gallech chi o hyd ddod i hon gyda ffrog, gyda sgrt, bod i wedi gweu, oherwydd mae'n edrych fel y teddy fur. Ni mor gyfarwydd wel na gaia. Crys T syml gwyn, ac wedyn y trwsyn yma sy'n tipyn o stretch gyda trainers. Beth sy'n mwy gyffyrddus i wisgo na rhywbeth lle mae lot o stretch a defnyddio meddwl ydych chi? Fi'n dwlu ar yr olwg ma ni am gwisgo fan hyn. Mae rai fi wei, mae'n edrych mor gyffyrddus, ond mor ffasiynol yr un pryd, mae'n mor ffab. Ond fel ni'n gweud, gyda'r jacket o'r math yma, pidwch meddwl, oherwydd fod hwd o fechan iddi, dim ond gyda pethau ffwrdd â hi gallai ddod iddi, lle chi mod dod i rein hon gyda pethau ffurfiol hefyd. Enghraifft, y wisgodd ni an ran un, blows wedi tylwr yn y di a'r trwser wedi tylwr yn ddi, byddai'r jacket fach mae'n gret gyda honna hefyd. A'r trainers gwyn eto, mynd efo bob dim. Maen nhw'n bob man o hyd, boes. Perffaith, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.